ni kumi Bila raha. Javalta niskira baku yang wapi para kumi wali yang prauri Honduras tani wina sautanira saura pali yang tauri Wetin boy miskita orang kata Oh Joseph muy kambak yang ralugat mo Ayo ayuara yang waltaw kismano Travel sickness partner ni tilaratay baikra Painika Kayo na halawala na Mando kya maraewa ni Mikey Yuko mi pro iwag na sinalawala Joseph tu kiara haiwani Oh boy Ini kawait na Muiki baku may kulgis na Yang dukira narabal ramba Tinki bila may wis na pana Yuli ka bisma Travel na nitilara Yang wina may kikis na Panaligap ya muiki may kulgis na Pedro Velasquez manraywa ni may kis na Kupil na karelaya na biyay Bila Bilisaki inras ko na Muiki Joseph ni alira kamnas Nakalawan na Mandok ya maraywan Pedro Velasquez na yuko mi pruiwabias Mandok ya marabilu Bila raywan isusuya Velasquez la prubia sin Joseph Mando que ahora Iwani Babylon One sturga isina One winatara swapnina Yuko miyadi ataka isa donoa Yang yukom dia kam nagaga Pedro na yang kurira balbia Pedro dia kakayang wamna Joseph na halawan naman yang tukira Swiss Yuko bibili na sa pagpasi Yang nobya Joseph halawan na yang maramay Swiss Yang nobya
Manol may Swiss na, alas may wani muls. Nahalawan ay iwan ni may kina. Paini ka na ni iyong kamah kay Sibang Uma. Martel na ramay gisnalaywana. Paini ka ulra may ibang wisnana. Iyong kayawan kayo wala parawya. Bago sa baklawan na ba, ay Sir Katara wal Pedro Velasquez, San Jose Hanson ay mo ini wal ay wani sa Bila na an Honduras. Purba Tinki, alias Lucas McDonald. Hello, Papito Velasquez, Joseph Hanson, Tinki Manas.